Tawoe lom bak thon, watée ka lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Pakon lahé seumayang lima watée? Allah Taala geuneuk peuaman geutanyoe daripada neuraka. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang deungon taseumayang lima watée, tanyoe akan teujaga daripada buet brok. Nyang teuh buet brok, na peurbuatan, na sifeuet. Ha. Meunyoe sifeuet, peurangui. Ngon taseumayang bunoe tapeugah, insya Allah kita akan jujur. Ngon seumayang, insya Allah kita akan menjadi manusia yang murah hati. Ngon taseumayang, geutanyoe akan menjadi manusia yang ikhlas. Ngon taseumayang, insya Allah kita akan menjadi manusia yang tahu dengan persoalan yang sebenarnya, mulai di dunia sampai trok dengan uroe kiamat. Alangkah pentingnya seumayang. Siuroe simalam limong watée geuyue seumayang lé Allah. Artinya geutanyoe geuyue peugét laporan. Nyan geutanyoe laporan pribadi ngon Allah. Ureuëng hana seumayang adalah manusia yang tidak mau mengakui Allah sebagai Tuhannya. Nyoe kon lôn peubrat haba, memang lagée nyoe payah peugah. Ureuëng hana seumayang, ureuëng nyang han geutueng Allah sebagai Tuhan. Na brok ureuëng hana seumayang, paléh ureuëng hana seumayang ngon dajeueng. Nan deungoe-deungoe dajeueng? Oh, nan, nan deungoe-deungoe dajeueng? Nan meurumpok kah? Hana isi nyoe daerah nyoe. Kan na dajeueng nyoe daerah nyoe. Iya tiah dajeueng na, kumia dajeueng na. Nyang teuh iya tiah dajeueng, ureuëng hana seumayang. Uma biya nyang gata-gata neumari. Meunyoe na bahasa iya tiah nyoe peugata maju treuk. Tapi hana lé bahasa iya tiah nyan. Nan tukon brok ureuëng hana seumayang ngon dajeueng. Dajeueng watée keuneuk lheueh, ijih dimeungaku ka lheueh seumayang. Nyan beugitu iteubiet dajeueng ipeungon ureuëng meusaboh donya. Itanyong bak Jibril watée ban iteubiet, "Adakah ada manusia yang bisa membunuhku?" "Ada," kheun Jibril. "Soe?" "Isa." "Siapa itu Isa?" "Rasul Tuhan yang Allah Taala turunkan ke dunia untuk membunuhmu." Nyang teuh Isa nyan? Isa itu belum didatangkan. Adek, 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 hai, hai. Ha, bèk meunan kupui, kui, kui, adoe. Lagèe meu'en ngon peudong. Jadi, watèe geutanyong lé dajeueng meunan geujaweueb lé Jibril. Isa yang sebenarnya adalah orang yang menegakkan salat lima waktu padamu. Na katuri Isa droe, hana ka nyang droe. Watèe droe keuh meureumpok deungon manusia nyang tanyong kah ka lheueh ka seumayang, nyan keuh nyan Isa. Oke, ibu dah tanya, ibu. Mantap nyan Yehuda. Singkat cerita, trok u Palestina, Nabi Isa ka trok. Sigohlom suboh geutreun Nabi Isa, lheueh suboh trok dajeueng. Awai trok Nabi Isa ngon trok dajeueng. Lheueh seumayang, itamong dajeueng. Ineuk tamong lam meuseujid. Beugitu ineuk buka pintoe, itok-tok pintoe, geuteubiet ureueng. Ban geukalon dajeueng. Beudôh ureueng geubluek. Geuputa Nabi Isa deungon Imam Mahdi beserta rombongan, langsong teudong Nabi Isa dikeue dajeueng. Geutanyong lé Nabi Isa, "Dajeueng hana jiteupeue nyan Isa?" Ipike, hai ureueng teurimong jih, sikét biasa sabab soe-soe nyang trok jih teurimong dum. Geutanyong lé Nabi Isa, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? Iya trét jih. Pakon iya trét? Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Jibril. Man saboh nyan ka ijak, gohlom na ureueng tanyong bak jih ka lheueh ka seumayang. Hana bak awak hana seumayang, peue jak tanyong man santing jih. Nyoe mantong panyang umu keuh. Qad tusalli, ka lheueh ka seumayang. Sira iya trét ikheun lé dajeueng. Qad usalli. Ka lheueh. Qad usalli, aku telah melakukan salat. Ha, neukalon, dajeueng mengaku lé seumayang. Ma awak hana seumayang, ka iya trét dajeueng. Na salah haba lom. Iblih han sujud keu Nabi Adam. Meunyoe keu Allah Taala sabe sujud lé Iblih. Tapi han geutueng sujud Iblih lé Allah, Karena ilawan peurintah han itém sujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang, kon keu Nabi Adam hana geusujud. Keu Allah Taala, soe paléh Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Na lom ureuëng nyang paléh di ateueh Iblih. Nyang keujeuet bèk tapeutheun idéh lé. Hai nyoe kon kupeugah ureuëng droe hana seumayang. Meunyoe kupeugah ureuëng droe hana seumayang, nyoe nyang kupeugah nyoe, nyoe kon keu ureuëng droe nyoe. Ureuëng droe ka neujak keunoe mulod si ureuëng seumayang ku. Nyoe kupeugah keu awak nyang gohlom-gohlom seumayang. Meunyoe na droe kawan lagèe ma. Tapi tameudoa bèk lé tinggai seumayang syedara meutuah. Brok that ureuëng hana seumayang. Ikheun lé Dajjal, "Qad usalli, ka lheueh kuseumayang." Beungéh keu Nabi Isa. Ya laén, wahai manusia yang terkutuk, manusia yang terlaknat. Liman tusalli, keu soe ka seumayang kah? Meunyoe ka peugah kah ka lheueh ka seumayang, keu soe ka seumayang, keu soe ka ibadat? Wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin. Man saboh nyan ka kajak dakwah droe keuh, man saboh nyan ka peugah droe keuh, anta rabbal alamin. Kah Tuhan nyang peugöt donya nyoe. Liman tusalli, sebenarnya kamu menyembah siapa? Iplueng Dajjal, geugrob Nabi Isa geutak sigoe tak maté. Nyan inan maté Dajjal. Buet Nabi Isa.